Mademoiselle. Teza fo manotsa an'izako karaha tsara hitatsy. Eto. Marina edy zay. Ie. Za tsy avanjalony zany. Magnino za bofobofonao magnan'ity. Za fontsy alany fagnahy tegna marina. Rafa. Ayala. Magnanjiny. Manakory kro nianike. Za zegny rô maholy e. Nagnino? Be anao orosy magnanjegny edy Rafa. Zalahy mbolo rô tsisy maholy zany rô nay mbolo fa hita tegna marina. Boa exata tuk-tuk na fitsongonto kabariko fa. Ato mandeha mipetaka. Akato za io. Ke monjinao e. Korankina fa tsy tamin'io lava loatra koragnantsika fa tamin'io ka fa. Sy manakory. Aminao. Zay. Bon, risky manjeny za mbola andeha isika e. Za vao misika. Fa tonga dia zegny e. Andeha isika za maloha. Cara viado. Ano so? Natiro? Tsara pa yun. Ako orang. Tsara. Es gumana. Mas nandan say. Yan kami si programa zay naseny vazanay ko zay kelo za naseny vazanay kinaiky andeha ty ndeha agnantso azy. Izy mbola nandan say ke? Zegny zany tsy dia. Na misiky zegny kony tegna plano zegny izy misiky zegny mandeha. Ary za dong ko andeha. Kony tegna tiako amin'zegny ko. Feky raha zegny ko vazaha ko fa nasiny mazaka ny siya sahany tamy raha io. Andeha rô za. Nossa, minha filha. Hopla, ela niela fombona fonony. Efa torimaso tsy e? Moby torimaso anao ty efa nagnampompono. Moby torimaso zany akolo teo. Ela tsy anampijalinao za zay niany ka navoazo. Atso. Zay sy ty anazy. Mody be anazy. Atso. Arô, kankagny hitanao tsy hoandry za ty fa. Ela tsy agny e, ela nikoragniko taminao zay nianika anao tonga andragnonao ato. Fa za olo mafoka ke. Ahodigna hila za zay tsy eto pare nianika voavy. Esa mankomankondraza anakolo ty. Kankagny hitanao midaraty tsy be. Saiko tsy ho azonao fa za olo mafy kely. Ampijaliny zazy hila za. Nianika izy vo. Kankagny anao mbo midaraty. Lalabe.